Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab uas kuv yuav rov qab los hais zaj sab sij huam los yog zaj neej neeg hais tias ua neeg zoo thiaj li tsis npam. Rau peb rov qab mloog txuas ntxiv rau ntu ob. Tus muam no nws kuj hais tias peb ib tsoom viv ncaus los yog tsoom mloog sawv daws, ho nej mloog kuv zaj dab neeg los yog kuv zaj neej neeg no tag lawm, thov nej tsis txhob ua li kuv, es txog thaum kawg nej lub neej thiaj li tsis puas. Vim kuv tsis tswj kuv lub neej, es txog thaum kawg kuv lub neej thiaj li puas tag thiaj txom nyem. Ces kuv los nrog kuv cov nyab cov nus nyob kuj tsis tau ntev, nco txog rau xyoo 2019 no thaum peb yuav noj peb caug. Thaum peb yuav noj peb caug ces luag yus yog tus los sab nraud los, ces luag yuav ua plig los xyov yog kuv cov nus lawv tsis paub los xyov yog lawv yeej paub thiab es sawv daws txhob txwm ua. Mas peb ua plig, peb cov tseem coj kev cai qub no es ua plig mas xyoo tshiab ces yeej hau txhua txhua sawv daws ib leeg ib lub qe, tus loj tus me tus yau ib leeg ib lub qe. Tab sis thaum peb los ua peb caug no ces lawv hau cov qe ces lawv hau txhua txhua rau lawv xwb, tshuav wb ob niam tub ces yeej tsis muaj feem nyob rau hauv li. Ces thaum pom no tag mas haj yam tu siab heev. Ces yus los mus nyob li no, ces luag tej los ntxub ntxub yus, luag tej los tsis nyiam yus li. Luag tej pem tej nram tej los luag hais tias niag pog ntawd yog niag pog es tham tham Hmoob Mes Kas nws tus txiv thiaj muab nws nrauj pov tseg. Nej tsis txhob ua li has tus pog ntawd, txhob mus tham tham Hmoob Mes Kas dag lawv nyiaj noj lawm. Tsam li hnub nej tus txiv muab nej tso zoo li ob niam tub ntawd ces tsis muaj chaw cob cuab os. Ces luag tej pem tej luag yeej cav nroo ntws li ntawd hais li ntawd. Ces tej hluas nraug los yog tej Hmoob es tuaj tham yus los yeej tsis muaj neeg twg ib tug tseem ceeb los yog ib tug neeg txim txiaj yuav tuaj tham yus li lawm. Cov tuaj tham yus ces tsuas yog cov niag yawg laib es nws yeej tuav tsis tau nws lub neej, yuav ib tus no ob peb hnub, ob peb nyuag lub hlis xwb nrauj dua ho mus yuav tus tod. Cov no tuaj tham yus xwb. Mas thaum no mas tu siab tshaj plaws. Ces thaum zoo li no ces kuv cov niag nraug Hmoob Mes Kas los xyov ua cas, thaum kuv tus txiv muab es kuv lub xov tooj ntsawm tawg tag ntawd lawm ces kuv rov qab los ua tau ib tug tshiab tom qab no tham los zoo nkaus li lawv cia li tsis tshua kam xa nyiaj los rau kuv lawm. Ces ua ntshe Hmoob Mes Kas ntse zog lawm thiab los yog ua cas. Ces thaum no ces kuv los tsis tshua tau nyiaj heev lawm. Ho cov Hmoob es nyob rau peb lub teb chaws no los lawv cov neeg zoo ces lawv tsis tuaj tham yus. Tej tug uas zoo thiab yus saib txim txiaj ces ho yog cov laus laus plaub tsib caug xyoo lawm xwb. Ces cov no ces yus twb tsis xav mus yuav lawm. Ho cov hluas es phim yus ces yog cov niag yawg laib yawg lees xwb. Ces thaum no luag cov neeg txim txiaj ces luag tuav luag lub neej khov kho lawm. Ces yog luag tej yawg nrauj yawg tso uas txim txiaj los luag tuaj tham yus ib lwm ob lwm, luag paub hais tias yus yog tham Hmoob Mes Kas es yus tus txiv thiaj muab yus nrauj no ces luag yeej tsis tuaj tham yus lawm thiab. Mas thaum no mas txom nyem siab ntsws tshaj plaws na ib tsoom viv ncaus. Hais rau nej sawv daws, yuav tsum tuav yus tus txiv lub meej mom thiab tuav yus lub neej kom khov kho es txhob nrauj. Yog thaum nrauj lawm ces yeej tsis tau tus zoo li tus qub li lawm. Vim hais tias yus yog ib tug poj nrauj, yus yog ib tug poj niam, yus tsis muaj cai yuav mus xaiv luag, tsis muaj cai yuav mus tham. Ces cov tuaj tham yus ces cov niag nraug seem lawm xwb. Tos luag tej hais tias ib lub zos no yawg nrauj coob kawg, tsuas muaj li ob leeg peb leeg xwb, tab sis poj nrauj no ces muaj txog kaum tawm leej yeej muaj tseeb tiag. Vim peb yog poj niam peb tsis muaj cai mus xaiv, ces yog peb nrauj tus txiv no lawm ces peb lub koob nrov nrov, ces tus yuav tuaj yuav peb ces yog tus nyob kev deb lawm xwb, es tsis paub ces luag thiaj yuav lawm xwb. Mas kuv hais no kuj tsis yog hais tag peb txhua txhua tus, kuv tsuas hais li qee leej qee tus uas zoo lub neej zoo li kuv thiab xwb. Thiab hais rau peb ib tsoom viv ncaus tsis txhob ua li kuv ua no lawm. Thaum no kuv mam paub hais tias kuv lub neej yuam kev ces twb lig rau kuv, thiab kuv mam muab ob tib zoo los xav ces ntshe yog npam lawm tiag. Vim yus twb muaj txiv, yus ho mus dag mus tham Hmoob, ces thaum no thiaj li npam yus. Kuv kuj tsis tu siab rau kuv tus txiv, kuv tu siab rau kuv tus kheej hais tias vim yog kuv txoj kev npam kuv txoj kev khaum los raws tau kuv lawm xwb. Mas peb ib tsoom mloog sawv daws, nej txhob hnyos kuv thiab nej ho txhob cem kuv, vim yog txoj kev txom nyem thiab vim yog txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj. Es ib tsoom viv ncaus sawv daws, peb ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ces peb rho peb lub zog mus khwv lawm xwb mog, peb txhob mus dag lwm tus nyiaj. Thaum no kuv muab ob zoo coj los xav, tsis tsim nyog peb yuav mus dag li nyiaj lawm. Yog hais tias peb tus txiv es muaj lwm tus tuaj dag, peb tus txiv ho muab peb cov nyiaj xa mus rau lwm tus, lawv yeej mob mob peb lub siab kawg. Ho peb mus dag lawv, es lawv xa nyiaj rau peb, lawv yeej mob mob lawv tus niam tab cuab siab ib yam nkaus. Vim yus txoj kev ntshaw nyiaj tsis nco qab ras xeev los yog xav kom txhij kom txhua, es yus cia li ua tsam no yus lub neej thiaj li puas tag zoo li no. Tam sim no ces yus ces nyob zoo li tus neeg tsis muaj nqes li lawm, zoo li twb tsis tsim txiaj li tej aub los yog tej dev. Tej aub tej dev mas luag tseem pub, luag tseem hais lus zoo rau. Ho thaum yus lub neej zoo li no lawm ces pom leej twg luag twb pom los luag yeej tsis xav hu, thiab luag tej yeej tsis nyiam yus li. Muab xav los txog mas yog tim yus txoj kev ruam xwb, tsis pom qab yuav chim rau leej twg. Thiab tsis tas li ntawd, hais ib los no ntxiv, koj txiv uas yog kuv tus txiv, yog koj tau hnov kuv cov lus no lawm los koj txhob hnyos kuv thiab mog. Yeej yog li koj ua txiv hais lawm, vim kuv tsis mloog koj hais, lub neej puas tag tsam no, tsis muaj chaw cob cuab, chim chim lub siab lub ntsws kuv thiaj muab coj los piav xwb. Es kuv twb tsis piav qhov phem rau koj, vim koj yeej yog ib tug txiv zoo rau kuv. Kuv tsuas piav kuv txoj niag kev lim hiam ntais ntuj ua rau koj xwb. Es kuj thov koj zam txim rau kuv thiab mog, kuv muab wb lub neej coj los mus piav rau saum huab saum cua no rau sawv daws mloog. Dhau ntawd los kuv tus txiv muab kuv nrauj tag tau ob lub hlis xwb ces kuv tus txiv twb mus yuav tau ib tug poj niam los nrog nws nyob lawm. Ces thaum no mas kuv rov qab mus pom kuv tus txiv thiab nws tus poj niam, nkawd ua ke tuaj mus taj laj tej, caij tsheb ua ke mus taj laj tej, mas mob siab tiag tiag, mob siab tiag tiag li lub cov viv ncaus. Nej nrauj nej tej txiv tag lawm, nej pom nej tus txiv nej puas mob siab thiab nej puas khib? Ho zoo li kuv ces twb muab nrauj tag lawm los mus pom kuv tus txiv nrog nws tus niam tshiab los yog nws tus poj niam ua ke mus tom tej taj laj los ua ke taug kev tom tej mas mob siab tshaj plaws, tsis pom qab ua tau li cas. Yus tsuas quaj twj ywm, kua muag poob dawb vog, vim yog yus txoj kev ntshaw nyiaj es yus thiaj tau poob lub kua muag. Mas txaus tu siab tshaj plaws li ib tsoom viv ncaus sawv daws. Tsam no ces kuv nco kuv cov txiv tub tshav ntuj nrig. Kuv tus txiv mus yuav tau ib tug poj niam los nws kuj tsis laus laus, nws kuj tsis hluas thiab. Nws kuj tsis yog hluas nkauj, nws kuj yog ib tug poj nrauj thiab xwb, tab sis tus poj nrauj no nws kuj ho tsis tau muaj me nyuam li. Ces nkawd sib yuav tau, nkawd kuj los nyob, nkawd kuj sib sib hlub. Ho yus ces los nyob khuam ntab khuam ntuv, tsis muaj leej twg quav ntsej, tsis muaj leej twg tuaj xauj tuaj yuav yus li lawm. Mas thaum no mas thiaj li mob siab tiag tiag, tsis pom qab hais tau lo twg tawm tuaj li lawm. Ces thaum no ces yus tej nyab tej nus los luag yeej tsis hais lus zoo rau yus li lawm. Luag hais tias yeej yog tim yus phem es tsis yog tim tus yawm yij, yeej yog tim yus. Yus txoj kev lim hiam es tsam no thiaj tsis muaj leej twg los qaws yus. Ces thaum no ces tsis zoo li thaum es nyuam qhuav los nrog yus tej nyab tej nus nyob lawm. Ces dhau no ces kuv thiaj li hais rau kuv tus nus, ces nws thiaj ua tau ib lub nyuag me tsev, kuv dai kuv tus nyab thiab tus nus lawm. Ces thaum wb mus nyob wb lawm ces liaj teb los yuav tau mus ua yus, mas yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus lub neej tsis muaj txiv. Ces thaum no peb twb noj 30, twb xaus 30 lawm, los yus yeej nrhiav tsis tau ib tug yuav los hlub yus li. Tus luag nyiam yus ces yog tus niag laus laus lawm xwb. Ces thaum no ces yus xav tsaj twg los yeej lig rau yus li lawm. Thaum luag hais tias txhob ua poj nrauj, yog yus nrauj yus tus txiv hnub no ces cov tuaj tham yus ces laus li yus niam, laus li yus txiv thiab laus li yus yawg lawm xwb. Lo lus no ces yeej muaj tseeb tiag tiag. Tej tug tuaj nrog yus tham kaus hniav twb lov tag, tej tug ces ua hniav ploos lawm xwb. Thiab tsis tas li ntawd los cov niag tuaj nrog yus tham ntawd ces twb tsis txhuam hniav li lawm. Tuaj nrog yus hais lus, hais tau tej qhov zoo siab es nws luag, ces kaus hniav ces ntsaws mov cuag tsi. Thaum no mas yus mam li tu siab. Es kuv zaj sab sij huam no yog kuv zaj dab neeg ces kuv yuav muab hais los xaus tso tseg li no es peb ib tsoom mloog sawv daws nej txhob nyos kuv thiab nej ho txhob cem kuv thiab mog, vim kuv lub neej yeej zoo li no. Ces cia kuv ris kuv txoj kev npam no mus kom tag tiam no. Es peb ib tsoom viv ncaus sawv daws uas nej tseem muaj lub neej khov kho, es nej txhob mus ntshaw Hmoob Mes Kas li nyiaj mog, tsam nej lub neej zoo li kuv lub no, ces thaum no nej yuav nyuaj nyuaj siab ib yam li kuv thiab. Es kuv lub neej ces nyob poob kua muag ntxuag kua muag, nco kuv pab txiv tub npaum li cas los rov qab tsis tau lawm. Es chim chim lub siab kuv thiaj muab coj los mus hais tso rau saum huab saum cua no seb puas daws txoj kev chim lawm xwb. Es kuv muab hais los tso tseg li no xwb. Es kuj thov txim rau ib tsoom mloog sawv daws thiab thov txim rau kuv tus txiv uas kuv muab wb lub neej los yog muab wb zaj dab neeg coj los piav rau peb mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no, los thov koj zam txim pub rau kuv thiab mog. Es nyob zoo sawv daws. Kuj zoo siab uas ib tsoom mloog sawv daws uas nej pab txhawb nqa thiab mloog kuv cov neej neeg los txhua txhua zaj los mus. Zaj sab sij huam no kuv yuav muab hais los tso tseg txij li no, es peb mam li mloog txuas ntxiv rau lwm zaj tshiab tom ntej no. Es peb ib tsoom mloog sawv daws, yog nej nyiam mloog kuv cov neej neeg los yog nyiam mloog kuv cov dab neeg, thov nej pab nias tiv tas rau kuv thiab, ho pab nias lub tswb rau kuv thiab. Es thaum kuv tso zaj tshiab tshiab tawm los yog kuv muaj tej yam zoo zoo es kuv tso tawm tshiab tshiab, nej thiaj yog tus xub xub pom. Es thov nej pab txhawb nqa kuv cov neej neeg los yog kuv cov video thiab, ua tsaug ntau.